Үтекея болын эфирге Сахасере информационный бири студияға Эдуард Руды. Жаңыл Угар Кестувет Балыргы Кулунчу көлігін бүгінчі Кускайга қалылыр. Сунтарғы әлбек олы ақығыларға анан саңа түлбе әттеріллер. Республикадағы үйінер көліні пондата әлбек олы джекергені өйен субутниктан саңа террасы тұтан берді. Бүгін археологтар иделяк күндерін билетилер. Сахасерин қодығы Мустахалки аңа бар Новосибирской арылырға рөлелевет. Нуча географическое обсутство теребет экспедицияты түн бұлыргы кеу тоқтан олар бұтсерин бұлла. Бұ бұлымню археологияға сөгімер улахан солтыла. Бұйыннен онны дүктай сағанаға кеу олар бұтсері бар бұлықта ден сабағылағын әрі бары оларын қаған чинчилер бұдан үшіге түмігі алдылар. Ушынайдыр онны тәңі Карликовай сәлі оны түйлі аны соры көліктерін бұлылар. Бұлымнылары үйретен документаліне кейнені ұстықтыры. Жаңыл Угар Кестувет бұяқ олуен 34-дан тұғынша сыланыра төр оларасы дед Кулунчук өлігін бүгін археологтар Джокускайга Сели музейгар алылар. Кулунчук аңды дүгі соғыты қайта сине қалбыт бұлыргы сылғы болар түйте ес органнары балылар. Бұлыргы үйетағы Кулунчук өлі өкөхінне сүрдіақ үшуғай қасыты олақ сақанынаға сүрдіақ үшуғай. Отол бүгін ағаламызды бұл Бәркірі мәлдінің кабинет құтырып тұрып, оны автоматты халқы программа ұлғылдығынтан кейін қайта үйретті тұрғынан бергі бәріп, сөбелігімет бәрілдіқ құттығанды бұл. Артикал ұстырғар ағы үйелі ұнан терді салғанар, Якут Аптур акционерінің ұпсыстыва артикатағы ұнны қотығыр үйелінірге төсі сүйлбевест ұнны 900 кейлі социалын солтылақ аз сүйл табарын тейірі бұланныр. Владивосток қораттан қалымал ұстырға сүйлбевест ұнны ұғыротағын ұнны фруктаны темін судына аяңы тұрмыта, атыржақын ұқтут біріс күнігі дері қалыматағы судына кампанията, себеге ағы үйелі тердекті. Республика бірбітілсіватын сорудағынан Якут Аптур бұ навигация ұрақсытар орионнарға барыты, түнче 216 сетті тоннатан тақса социалын солталақ ағы үйелі тейіқті. Общественные тутулары ытарга улустарга 101 миллион солковой көрілініне бұтуғынан үпминистерін сол бұячы Иван Алексеев муниципалитеттер кітті бұға себеғенін конференцияға етінеді. Мұны сәргі олықтақ көгіләхінлері үйіргі туыламын программа бұйылғы түмігін тағырдылар, көрес түмігінен 73 миллион солковой суммалақ бұрайы көміскенді. Бұ маңнық саға сергер ғытылар олықтық көгіләхіні өйір программа Россияға суық практика бұғытынан білдер, ол етінен бұ программа нұроттар қырдыларынағы білінені ұлан бастыңнар істергер келбіті. Сунтарғы әлбіқ олақ ғыларғы анан саға асысыр сүйіс сыладен саңа түйілбе тәрілдер федеріліне тосқолынан тұтылар ұлықаны бейекке бұ күйін үлі түміктен еға Ольга Захарова кепсейін. Үтіллі бұт оқ күрдік көні ұлысаларда қарты күрдік сағыламыт көстіуліғақ саңа түйілбіға сүйіз әлбі қоғылық ұйылға ұхай бәбірілі біті. Бұ жолылық тұныға әрдеттен тоғыстық, тұлару қатчылылық ұсыл обия ұлық тұныр. Сұнтар бұтығар саға асысыр сүйіз сылын атынан саңа микрорайон Улысалар бары сырдықтар, ол бордар бары бейдер, оны манна ұғкелен тұрар. Сүйіс жөддон 7 миллион сумалақ бағыр қайулені бұлырыңыттан сұнтар селеттерілті ұйтар. Ұрыққұта болаған аммыт келемен қонуға аң бастан Улысаның ұруттан үлі сағаламыда. Бабиек қоғысынан жөрдон шеке үлілі ежер, ол бар жөрін, тұртуар бар жөрін, бәбет, бетонны сұйық бұт, тереммет. Оңғырғанды бұд производственный базовы территория тұғыр. Бұл ән бұғытны ұттын бабиек бұд, әтенне басты үгіне өділі ұжы үлі айгеректі. Білігін саңа түйілбі ұлысаларын бетоннағын бара тұрар, тариеттәқі ұлысалар ұлыс сайдықыр Қылаттақ жон Иван Матвеев, Евгений Иванов, Эдуард Соколов, Иван Яковлев аттырын сүгәлілер. Ол бұтын бетон қалан отайын ортаты тағылап бұд үрінден. Бұл ұпсай ұғына 4 километр. Білінге тұрғынан 2 ғат километр құтылан тұрыр бетон қалынан. Рақаттар әден бұл ардақтар келін түйеннер ол бұтын әдеталар. Нехелек жағалтата от сетемін қолбағынға үлелі әсілдер, оны нехелгеттен саңа жәлер тәлләй күрдікті тұлан барықтыра. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Жону Қарбақ ұнна аварийны тұрғыта жейлерттен көхірі бұлаз бір сүрін соруға. Сақабыт серігер федеральны бюджеттен 2-тінші сүрбет өт сыллаққа дері бұ сылға сүрбет өт миллиард сол көбайы тұрықтырым.
республика бюджетінен үлі бір бірігіне төленіген. Сахабыт сері Джон Сәрге олығыр ұлыған солталақ қайысқаларға федеральны кейіні күтті үлелерін туғынан регион салай атшыта Айсен Николай бұйыннен әйтіндерін тұрар. Кені Джону Қарба қаварина тұрыпта жилерттен көхірі программатын үбілігін бапуруғын дойду премьер-министрі Дмитрий Медведев салай атшылақ ұғы келін онна Байкал региона социально-экономической сайдытығыранамыд бір вытылства қамығиятын мұннеғар неделі анарат түгір көтек бүті. Бұ бапурос бұғарылыбытын туғынан бүгін республика архитектураға онна тұту комплексігер министрі Вера Кузакова сұрыналыстары қытары көрсүйтігер ехетінерді. Ол күрдік жону көхірігі федеральны бюджеттен сүйірбет 4 миллиард тұрылырттан әхил 2 миллиард 100 миллион, 2-тінші сүйірбет сылттан сүйірбет сылға дері 4 миллиард, 12-тінші сүйірбет 4 сылдаққа 5 миллиард сылқовай көрілігі ден республика бағылығын онна бір бұтылыстыватын прес ұлыспаты етіндерер. Хылайы 500 шықы, 200 шықы оны жена қатшы ағын болыр. Бұл қолыбыры төсі үшірбе бесі оны жена қатшергі бұлан нақпыт. 16-та 17-ті қылаққа бұл жиылыр бір аптыра толбұт оғылыры жена қатшы еуіт бұл. Опсайы тұғыншы жаттан таққа оғы бұл төсі үшірбе бесі оны ағын тұран білінгі тұрғынан оның бір аптақ оғылыры ме бұл қағалан әйіл үліға келдер әржелер бітер жена қатшы еқпыт. Аммал ұғар сылақсын бірді келі саңа қошуылына тұтылған жәндер әбетір саңардылары білген орион үрдіңі қошуылына дарға қыстыққа білімнен үйлеті әттігіне ән олары бейген мата ұстар біліқ біт салғыр. Бұл ұлысқыр мөнер бұғаргатар үліға 16 миллион ағыс үстіңші салқобай тұрылан амма негелегін үз алттан чапчылған бөтін негелегін қошуылына дарығар күштіақ үлі бара тұрар. Қатерні білі слишком ужасным виде. Здесь делаем демонтаж. Уже сейчас делаем монтаж. Ну, раньше срока мы постараемся сдавать котельник. Самый конец, в конце августа. Монтажан улус кинигарунан электрге харбах турук тахтрасларга брахтахан нетигер хазда бергеде улалир. Би бухаск тахалан 600 метр трассаны улартуд, утеплядатуд, темирлигине бирдуд, анун темирлиги сухлан, арышны склады хөдөрөн темирлигине. Оның туған амыт өтіп әйдәді өттінді. Болан аспыт қалан ұлды қастан еңелекке кейін ететер сетем опсай 5 километр күрдік трассадын алжыта аспыда. Оның ме чөлігір түхір үйлелері күжістіктік баралар. Етен қастан еңелекке оңын қатшы үйледі бара тұрар. Алтан еңелегер сөпсеншер өнер ме администрация түрлен күлтін бұрақтарға көтенеге оның еңелене бұрақтарға үйле бара тұрар. Оның шақырға оның жи барар, оның тоқ кенегер. Бүтінгі ме бадыға, үшті нәлекі. Оны жоқ шапшақан нәлекі бұланды өт. Бұғырдық олық жағы коммунарлы қайысты ба матағы салаты нәлекіне қатшысы олақ өңін өңірір. Жону Сұлубетін тұпсары үрлетін салғыр. Тамар Сметанина, Сақа телевидениеті, Аммалуға. Сақа омогын ұстурия тұғыр сотылуват сұрақта тігін дарқан туынан тігін ұғыға дені артақ кенеге сүріктенді. Аптар исторической наука докторы сурьячы Андриан Борисов үйелақ үлетігер тігін олырын аспыт олығын сырдатты. Кенеге история чақчыларын үйретерге туғалақ болу ден білет әтілер. Әлбек ғаңа материаллар балылар, ғаңа чинчейлер балылар олыру барытын беге бұл наука үлетігері бәйбетігер туған әқпытыннады. Бүгін өпсайынан бұрыстой кейін бұл батақ, бұрыстой мандық исторический деятель бұл батақ тоғы дезерген бәйі бары легендарный дейбет. Ол ата артысты лишні сыр бұл батақ. Бүгін күрдік олақан жөндір тұстарынан кенеге тақсырығар біремен ады. Мәң әқпір бұл білінгі кәмге именно мандық кенеген ады. Джокускайға пенсиялақ Любовь Алфьорова саңа социальны кібартырыға көстім. Санатар болаққа Кыржағас Багатырева ұлысы 8 нөмерді әджетігер аварийны тұрыптағы сытыян сингневіт мостыла квартира олар бұды. Алфьорова салайыр компания Курат администрациятын нөңе социальны жені ұлары тұрырыспыта да табылды батаға. Беге компания бұд кене күхалқатын туынан қазда сюжеті көрдір бүтін кәнеттен бүгін Любовь Артемьевна саңа квартира малағының білетір. Же таңа суырмасын алақ, асастыр оқықтық, оны ме білдіғ. Үйнер көліні пұнда тәлбі қоғыла жекергеттері үйір ол күдік бұ сұрыға марқы ғылығыр Даниловтарға коллектив тұз күйінен терасы тұтан бетді жекерген үйір үйтін бүгін беге корреспондемы тәңінен үлліғінім.
Эрбицияға бир кем бұстала суық ұйылан, үтіе тоқтуабақы тонсиян, Даниловтар тәлгелерігер үлі типтегінес. Бұй үйнер күліне фондатын үліеттіре бир-бес қатшыта суық, әлбі қоғылық жие кергенге кераса тұтары көхті өхтік субботын үктур. Даниловтар жегел кергенерігер бі мандық қарады олар үтіенің орбыттен үші дегініңін, нармандық оңыра жаққа. Даниловтар марха ғалыры. Күнгі көрдірбіт алты ғотын Татьяна Михайловна соғытығын көреністен атақтырғыр тұруруқта ақ. Улахана 9 класс болам, күрекі игерелерем, ұғуян жаны. Балырыңыздан келеғы жанына хам-хамы тоқпын, ұйыпыттара проблемнай важнай тоқпын. Оны веранды дейіппер, бұл бойыл келенлер, нәхі жөйді қата оңырына қайрылары бет. Ері раз жүзіне, уже қасылы бұға тұрдуыд веранды тоқ. Әлбі қоғылақ ғылға фонды көмете бөрі болбатақ, бірағаниктарға бәләқ туғақ кейіленен соғычы өрі тұсқай өтшім. Онтын біз рейге үдіе башиымы Прометей тұтар кампания серген материалынан қатшы бұд. Общественный төрелтелерден, общественный организациялардан, коммерческий төрелтелерден болғымты бұл декергенге бар болықтақ. Чолан әлбі қоғылақ тұрғы тиіммет, түгіммет үлгі. Оның бейгі бұл бейбіт үлебітінден көрдірек бүтін бағары бұд бұл атын төрелтелерге қолы бұр болуын дейін біт. Үйгі қараққа ойылан бұд ұра сана сетен. Бүгін Даниловтарға жүрі күн. Тіп-тап күрдік тұпсаңы оңығылақ, саңа терасаға, саңа еңе чөп чарар, арылақ алаачы астанар, ғылжыттары үйері көрселдір. Фонд наға чөйді көмелесті, оғылан мүшті алға толыла. Білін, өтен тұратты ғыразы терасаларығыр осылған тұрқатан барын шөп айтып чайдейлер, қайылар. Дәлші сайыңы тұқыңызды арғыналылар. Қосын Социалий бірайек салғанар, білген Даниловтар шағаны желерігір, күйоқ түлін ұмайбат, ититер седемден мәлігір. Оның электрическай оғынан сылыттан тоғыттар тұмны үйдерге сүйбе бес дұйынша күрдат ұстар. Әлбі қоғылақ марқы ғылын күхалғатын, үйінер күліне фондата та қалар баққа, өсі де көмі терек болар саналақ. Екатерина Амосова, Жұлыс Нагентьев, марқа Чакускай. Беге бүгінгі сонымы тетеннік республикабет сонуының беге кампания бұт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің естің әтенге болын көрсеу қадерім.